Де дика хуьлда, дешархой. Нохчийн меттан сий дайча, къоман сий долу, къоман сий дайча, мехкан сий долу, ткъа мехкан сий дайча, хӀун дахар ду вай? Нохчийн мотт къоман са ду, хазна ю, ткъа вай декхар нохчийн мотт ларар ду, шорбар, дийцар цу маттахь хаза. Дала мукъалахь, хӀокху урокехь вай пайда оьцур бу вай хаамийн тӀоркаш чу дуккха а пайдехь хӀумаш дохкур ду. ХӀинца дӀаяханчу урокехь вай Ӏамийна кара ладоккхуш, вай дӀахьур ю рогӀера урок. Ас шуна хӀетал-металш доьшур ду, аша суна царна жоп лур ду. Сказуемино сайх лаьцна дуьйцу, коьрта меже ма ю со. Мила, хӀун, хьанна, стенна хаттаршна со жоп луш ду. Хьан я стен, я хьаьнга, стенга боху хаттарш диц ца до. Предложенехь муьлха меже хир ю тӀаккха? Дийца со. Хьаэдар, муьлхачу коьрта меженах лаьцна ду хӀара хӀетал-метал? Иза подлежащи ду. Дешархой, нийса ду, хӀинца а ладогӀал соьга дика. Подлежащех лаьцна дуьйцу, коьрта меже ма ю со. ХӀун до, дина я дийр ду хаттарш ас жоьпаш ло. Муьлха меже ю иза? Ала, Соли. Иза сказуеми ду. ХӀуманна билгало гойтучу предложенин коьрта меженах къастам олу, цуьнан хаттарш ду: муха, муьлха, мичара, хьенан, стенан аьлла. ХӀинца предложенешкахь вай уьш билгалдаха хьовсур ду. Уьн тӀе тидам бел массара предложенешка схьахьовсал. Аренашкахь охьадиллина кӀай ло ду. Предложенехь ло муха ду аьлча, билгалболу къастам, кӀай аьлла. Предложенешкахь дукхахьолахь цӀердашна хьалха летташ хуьлу къастам. Муха кӀай. Лаьмнашкара охьадогӀу шийла шовда. Шовда муха ду иза? Шийла ду. Билгалболу вайна къастам хаттарца. Хи йистошкахь лекха дитташ ду. Дитташ. Муха ду и дитташ? Лекха ду. Вайн кху предложенехь билгалболу къастам. Вайн ма-гарра, цӀердашнашна хьалха летташ бу и къастамаш. Оцу цӀердешнийн билгалонаш гойту цара. Дешархой, хӀинца шу гӀоьнца хӀокху предложенешкахь къастамаш билгалбохур бу вай. Хьамзат, хьалхара предложени дӀаешал вайна. Хьехархочо дешархошна хаза туьйранаш дийцира, дийцира хӀун туьйранаш, туьйранаш муха хаза, хаза кху предложенехь къастам бу. Нийса ду. Нийса билгалбаьккхина Хьамзат къастам. Хаза кху предложенехь. ШолгӀа предложени дӀайоьшур ю вайн Абубакар. Йоккхачу цӀаре хьуьйсура нах. Хьуьйсура стенга? ЦӀаре. ЦӀаре муьлхачу? Йоккхачу. Йоккхачу къастам бу. Нийса ду. Дешархой, хӀокху предложенешкахь къастамаш билгалдаьхна вай. Хьалхарчу предложенехь хӀуманан мухалла гойтуш болу къастам. Муха яра иза? Хаза яра. Туьйранаш муха дара? Хаза дара. ШолгӀачу предложенехь цо гойту хӀуманан барам. ЦӀе муха яра? Йоккха яра, цуьнан йоккхалла-жималла гойтуш. Иштта билгалдаьхна дешархоша вайн. Нийса ду. Вайн ма-хаъара, дешархой, билгалдешнаш предложенеш хазъеш, тоеш дӀахӀиттайо-кх. ХӀинца къастамаш тӀеюзуш хазйийр ю вай хӀара предложенеш. Хьалхара предложени дӀахьайоьшур яра вайн. ПетӀамат. Лаьмнашкара охьадогӀу муха шовда? Шийла шовда. Шийла шовда, оцу шовдан шийла хилар билгалдаьккхина вайн ПетӀамат. Нийса ду. ШолгӀа предложени ешал вайн, Амина. ТӀекхечи муха бӀаьсте? Хаза бӀаьсте. ТӀекхечи хаза бӀаьсте. Ма хаза ю-кх бӀаьсте, дешархой. Дека дуьйлу хьозарчий. Вуно арахь малх кхетий, серла йолу вайн аре. Мел самукъадолий хуьлу бераш. Аренга сатуьйсуш, арадовла гӀерташ хуьлу-кх вай, чохь Ӏан дог ца догӀу бӀаьстен юьхь. Иштта дуй, дешархой? Самир, дӀаешал вайн кхоалгӀа предложени. Боьхлош дитташна муха кӀай кира туьйхира. Муха кира туьйхира? КӀай кира туьйхира. Дешархой, дитташна бӀаьстан юьххьехь кирш туху вай, арадовлий, тухий? Субботникаш йо, массо а хан бӀаьста арабовлий белхалоша, вуно хаза цӀанйо шай-шай белхан меттигаш, гӀала цӀанйо, цундела вай гӀала массо а гӀаланашел цӀена юй те аьлла билгалъяьккхина ю, вайна вешна и гуш сурт ду, дуй и? Иштта вай мехкадас вайна вуно цӀена хаза гӀала ю вайн кечйина дӀахӀоттийна, Дела реза хила цунна. ХӀинца йоьалгӀа предложени дӀайоьшур ю вайн Аминас. Вайн мохк муха бу? ИсбехӀ бу. Вайн мохк муха бу? ИсбехӀ бу. Вай мехка исбаьхьалла гучуяьккхина-кх вайн Амин. Дела реза хила. Царна юкъахь дуккха а муха зезагаш ду? Бес-бесар зезагаш. Нийса ду, бес-бесар зезагаш ду. Бес-бесар бохучу дашах муха кхета шу, билгалдашах? Бес-бесар бохург тайп-тайпана беснаш ду-кх церан. Муьлха бос бу вайн, муьлха беснаш довза вайн, дешархой? ЦӀе, можа, сийна, Ӏаьржа, иштта хаза беснаш, оцу хазачу беснаша хазъеш ма ю вай бӀаьсте а, юй? Нурмама, дӀаешал вайн предложени. Тхан школа муха ю? Йоккха а, сирла а ю. Тхан школа муха ю? Йоккха а, сирла а ю. Цуьнан барам бу-кх ахь вайн гайтинарг. Нийса ду. Сулим, дӀаеша вайн тӀаьххьара предложени. Кертаца дийна муха дитташ ду? Лекха дитташ ду. Лекха дитташ ду. Дешархой, къастамо хӀуманан чам, бос, барам, мухалла билгалъяр къаьсттина вайн хӀокху предложенешкахь. ХӀинца, дешархой, хӀокху предложенеш юкъера уггар хаза дешнийн цхьаьнакхетарш легор ду-кх вай шу гӀоьнца. ЦӀениг сирла шовда, доланиг сирлачу шовданна, лург сирлачу шовданна, дийриг сирлачу шовдано, коьчалниг сирлачу шовданца, хӀотталург сирлачу шовданах, меттигниг сирлачу шовдане, дустург сирлачу шовданал. Нийса ду, чеккхенаш нийса хӀитта. ХӀинца шолгӀа дешнийн цхьаьнакхетар хьалегор дара вайн. ЦӀена лекха дитт, долане лекхачу диттан, лург лекхачу диттана, дийриг лекхачу дитто, коьчалниг лекхачу диттаца, хӀотталург лекхачу диттах, меттигниг лекхачу дитте, дустург лекхачу диттал. Нийса ду. ХӀинца, дешархой, вайна хӀун билгалдели легочу хенахь дожаршкахь билгалдешна тӀе «чу» чаккхе? Массо а дожаршкахь чаккхе ялар билгалдели вайна дешнийн цхьаьнакхетарш легочу хенахь? ХӀокху предложенешкахь уггар хьалха далийна дешнаш ду, царах предложенеш хӀиттор ю вай, и дешнаш вовшахтосуш. Суьйренга лестинера бӀаьстенан де. Стенан де, бӀаьстенан де. Нийса ду, бӀаьстенан де, къастам хилар билгалдаьккха вайн Абубакар. Арахь шийла мох хьоькхура. Муха мох? Шийла мох. Муха мох? Шийла мох. И шийла хилар билгалдаьккха-кх ахь вайн. Нийса ду. ХӀинца кхоалгӀа предложени йоьшур ю вайн Аминас. ОгӀа классехь хаза дийцар дийшира. Муха дийцар? Хаза дийцар. ОгӀа классехь хаза дийцар дийшира. Дешархой, урокехь вай хаза дийцарш доьшуш литература урокехь, Лимани Алиевнас шуна вуно хаза уьш доьший хаьа суна, аша цунна жоп а ло, цо дуккха а дуьйцу соьга шаьш и дийцарш таллар, аша шена ло жоьпаш, Дела реза хила шуна. Нанас йоӀана хаза коч ийцира. Муха коч? Хаза коч. Дешархой, ПетӀаматас вайна нанас йоӀана эцна коч муха ю билгалдаьккха, цуьнан мухалла, хаза коч аьлла. Нийса ду. ХӀокху суьрта тӀера синхаамаш гойту билгалдешнаш далор ду вай, смайликаш билгалъеш. ХӀинца хьалхарчу смайликан синхаам хьан билгалбоккхур бара суна? Нурмухьаммад. ОьгӀазе. ОьгӀазе ю-кх вай смайлик, юй, бӀаьргаш чуьрчу хьаьжжина, вай бӀаьргаш чу ма-хьаьжжина гучудели-кх иза. ШолгӀа смайлик, и муха ю вай? Алал, Амин. И шолгӀа смайлик сингаттаме ю. Сингаттаме ю-кх, куьйгашца корта лаьцна Ӏаш ю-кх вай смайлик. ХӀинца кхоалгӀа смайлик муха ю вай? Алал, Абубакар. И кхоалгӀа смайлик чӀогӀа самукъане ю. Самукъане ю, цхьана хӀуманах самукъадаьлла цуьнга, цхьаммо хазахета дош аьлла хир ду цуьнга, я цхьаммо совгӀат делла хир ду цунна. Иштта нийса ду. Иштта йоьалгӀа смайлик. Алал, Сулим. Кхузахь йоьалгӀа смайлик чӀогӀа ойлане ю. Ойлане ю-кх и, цхьана хӀуманна ойла еш ю иза, я урокехь ю иза, вай смайлик, задача еш, я цхьа шардар кхочуш еш. Иштта сингаттаме, оьгӀазе, ойлане, самукъане бохуш йолу синмехаллаш ю-кх вайн смайликаш хьагойтуш ерг. Дешархой, шу дахарехь и самукъане йолу смайлик санна, хаза самукъане дахар хуьлу шу, дешархой. Дешархой, хӀинца синквейн хӀоттор ю вай. Синквейн иза пхеа могӀах лаьтташ йолу стихотворени ю. Хьалхара могӀа цӀердош, шолгӀа могӀа шиъ билгалдош, кхоалгӀа могӀа кхоъ билгалдеш. БоьалгӀачу могӀанехь вай предложени ялайо, пхоьалгӀа могӀа цуьнан маьӀнехь дош далор ду. Хьалхара могӀа мотт, цӀердош. ШолгӀа, шиъ билгалдош даладан деза. Муха бу и мотт, хьан эр соьга? Нурмухьаммад, алал. Муха? ГӀиллакхе, оьзда бу мотт. ГӀиллакхе, оьзда аьлла, шиъ билгалдош далий Нурмухьаммада. ХӀинца хандешнаш, кхоъ хандош даладан деза вай кхоалгӀачу могӀанехь. Хьан далор дара? ХӀун до? Велаво, велхаво, вожаво. Велаво, велхаво, вожаво матто. Вайна ма-хаъара, нохчийн халкъан кица ду-кх матто йина чов ерзац аьлла. Цундела вовшийн олуш долу дош дашехь лардала деза вай, вовшийн вон дош ала бакъо ма яц вай. Хаза дийца деза, хаза бийца беза вай нохчийн мотт. ХӀинца боьалгӀа могӀа предложени хӀотто езаш ю-кх вай. Хьан хӀоттор яра предложени? ПетӀамат, хӀоттаял мотт аьлла дашца предложени. Мотт халкъан хазна ю. Нийса ду, мотт халкъан хазна ю. ПхоалгӀа могӀанехь мотт боху дош цхьана дашца хӀун эр дара вай? ХӀун ю и мотт? Хьекъал. Нийса ду, хьекъал ду иза. Хьекъале хила боху вайга матто. Мотт ахь хаза бийцаре терра вайгахь Дала мукъалахь хьекъал хир ду, кхетам хир бу. Дешархой, хӀинца вай урок кху тӀехь ерзор ю. Вайна ма-хаъара, вай мехкан дас кхайкхина шо ду хӀара нохчийн меттан шо аьлла. Ткъа вай хӀокху оханан баттахь шортта мероприятеш, конкурсаш, йиллина урокаш дӀаяхьа кечделла Ӏаш ма ду вай. Тахана вай хьекъалан тӀоркаш чу дуккха пайдехь хӀума хьур ду аьлла хеташ ю со. Вай кху тӀехь ерзор ю вайша урок. Шу Ӏадика йойла, марша Ӏойла. Ӏадика йойла.